Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei hrăm mbĭt ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ hlăm Klei Bi Hriêng kdrêč 16, êlan 20 truh êlan 24. Hlăm klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ mâo kŏ Klei Blŭ Thâo Mĭn Čiăng Thâo Ƀuh, grăp čô anak Aê Diê brei thâo knang kơ Khua Yang čiăng klei pô blŭ dưi mđĭ ai, rŭ mdơ̆ng kơ grăp čô mnuih leh anăn bi guh kơang Anăn Aê Diê. Hlei pô gưt kơ klei mtô srăng đĭ kyar, leh anăn hlei pô knang kơ Yêhôwa mâo klei hơ̆k mơak. Hlei pô mâo ai tiê thâo mĭn arăng pia ñu pô thâo săng, leh anăn klei blŭ êdu êun bi mđĭ klei thâo. Klei thâo mĭn jing akŏ êa klei hdĭp kơ hlei pô mâo ñu, ƀiădah klei mluk jing klei bi kmhal kơ phung mluk. Ai tiê phung thâo mĭn gai klei ñu blŭ, leh anăn dưi mă ai tiê arăng. Klei blŭ siam jing msĕ si ksing hnuê, mmih kơ mngăt leh anăn klei suaih kơ asei mlei. Êlan kliăng klei hriăm hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng kdrêč 16, êlan 23 truh êlan 24. Ai tiê phung thâo mĭn gai klei ñu blŭ, leh anăn dưi mă ai tiê arăng. Klei blŭ siam jing msĕ si ksing hnuê, mmih kơ mngăt leh anăn klei suaih kơ asei mlei. Klei êmuh ksiêm mĭn: Klei blŭ thâo mĭn mơ̆ng phŭn mâo leh anăn ya klei mâo? Ya klei drei khăng ƀuh hlăm klei phung aê, ama blŭ hlăm gŏ sang? Si klei hmăi mơ̆ng klei blŭ kƀah thâo mĭn kơ phung anak čô? Ya klei brei drei ngă čiăng klei pô blŭ bi guh kơang Anăn Aê Diê leh anăn ba klei mđĭ ai kơ phung dôk hmư̆? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, Mtao Salômôn mñă klă dua mta yuôm bhăn mơ̆ng klei blŭ thâo mĭn. Tal sa, klei blŭ thâo mĭn brei mâo mơ̆ng ai tiê thâo mĭn êlan 20 truh êlan 22. Mnuih thâo mĭn jing phung thâo kriê pioh klei djŏ mđing kơ Klei Aê Diê Blŭ mtô. Kyuanăn, klei blŭ thâo mĭn bi êdah ai tiê knang kơ Yêhôwa Aê Diê leh anăn mâo klei thâo mđĭ ai phung hmư̆. Hdră kñăm yuôm bhăn hĭn mơ̆ng klei blŭ thâo mĭn jing ba anak mnuih kơ phŭn klei hdĭp. Tal sa, klei blŭ thâo mĭn dưi bi êdah hlăm hdră thâo mĭn êlan 23 truh êlan 24. Klei blŭ brei êdu êun, jăk siam, đru kơ phung dôk hmư̆ thâo săng kơ Aê Diê lu hĭn. Klei blŭ thâo mĭn mâo Mtao Salômôn lač, klei blŭ siam jing msĕ si ksing hnuê, mmih kơ mngăt leh anăn klei suaih kơ asei mlei. Klei blŭ thâo mĭn jing jăk, êdu êun, mâo klei tŭ dưn, ba klei suaih kơ asei mlei, mmih kơ mngăt. Hlăm knăm hdơr djiê mnuih Việt Nam, sĭt lač kơ klei bi hdơr hŏng mnuih djiê, boh nik phung aê ama hlăm gŏ sang, arăng srăng lač bi êdah klei khăp, bruă klam hŏng gŏ sang leh anăn anak čô hŏng bruă ngă amâo djŏ hŏng klei blŭ ôh, leh anăn ăt kăn đei bi êdah ai tiê ti êngao. Êngao anăn, hlăm đa đa gŏ sang ăt mâo phung anak êka ai tiê kyua klei blŭ amâo thâo mĭn, amâodah klei phung aê ama ƀuah ăl kjham hlăk êjai đĭ ai ngêñ. Ăt mâo lu gŏ sang kruh rai kyua klei blŭ leh anăn bruă ngă kƀah klei thâo mĭn mơ̆ng phung amĭ ama hlăk êjai amâo dưi ư̆ ăn. Ăt kyua klei blŭ kƀah klei thâo mĭn anăn ngă bi êka klei bi mguôp plah wah aê čô, ama anak, amĭ anak leh anăn phung hlăm gŏ sang. Akâo kơ Khua Yang đru kơ phung jing amĭ ama, boh nik phung ama, phung ung jing khua kơ gŏ sang, jhŏng kah mbha bi hriăm anak čô klei thâo mĭn mơ̆ng Aê Diê, đru kơ anak čô leh anăn phung mkăn thâo huĭ mpŭ kơ Aê Diê, leh anăn mđing kơ hdră kñăm klei hdĭp pô kơ klei hdĭp. Drei ăt akâo kơ Khua Yang đru kơ phung amĭ ama thâo ư̆ ăn ai phĭ ngêñ, čiăng mâo klei blŭ êdu êun leh anăn mmih msĕ si ksing hnuê, ba klei mơak kơ gŏ sang, thâo bi djŏ hlăm Sang Aê Diê leh anăn ala ƀuôn. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, drei akâo kơ Aê Diê đru pô bi mlih ya klei čiăng mâo klei blŭ thâo mĭn bi mơak kơ Aê Diê, bi mơak kơ mnuih. Ti mmông anei drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang, kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê kyua Ih mñă kơ kâo klei blŭ thâo mĭn. Akâo kơ Khua Yang brei kâo klei blŭ ba klei khăp, kpă ênô leh anăn klei hdĭp lă lar kơ phung hmư̆. Akâo kơ Khua Yang ăt brei kơ kâo mâo klei blŭ êdu êun ba klei jăk, klei bi hgŭm hlăm gŏ sang. Amen. Aê Diê brei kơ kâo klei thâo mĭn, blŭ klei êdu êun, đru mđĭ ai hĭn, grăp hruê bi lar klei khăp Khua Yang, mpŭ mni anăn Ñu grăp hruê êđăp ênang. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.